Mo pare pou vini, zame mo pa fer erer mwa, Shaukat Ali Soodhun persiste et signe. Le Conseil des ministres est divisé sur la question, certains se dissocient de ses propos. Xavier Luc Duval a porté plainte à la police, il demande au commissaire de police d'agir. À l'étranger, sécurité renforcée à Jérusalem pour les prières du vendredi. Mesdames et messieurs, bonsoir. Si lapolis apel mwa, mo pare pou vini, zame mo pa fer erer mwa. Shaukat Ali Soodhun en remet une couche, discret depuis sa sortie de mardi dernier, durant laquelle il avait menacé Xavier Luc Duval. Shaukat Ali Soodhun sort de son silence. Interview accordée à Rosaina Bigun sur Radio Plus. Li finn ale, li finn fer enn depozision kont mwa. Me kan lapolis pou apel mwa, mo pou vini, mwa, mo pare pou vini, mwa. Ou regret bann propo ki ou'nn tenir an piblik, Shaukat Ali Soodhun? Ekoute, kan lapolis pou apel mwa, mo pou vinn dir. Li osi, dan so deklarasion, li fer bann akizasion bien grav kont mwa. Li tret mwa de bann teroris, tousala, me mo pou reponn tousala. Dan gouvernman, bannla pe dir ki se enn anbara pou zot. Mo pe dir ou, personn pa, ki gouvernman anbara? Ki gouvernman anbara? Premie fwa, Xavier Duval inn gagn problem, kan li ti gagn problem avek Paul Bérenger dan koulwar, ti pe trangle li. Ki ti ete sa? Ou'nn koz avek Premie Minis? Premie fwa, Xavier Duval inn gagn problem ar bann politisien. Pa vinn rakont zistwar, do. Ou'nn koz avek Premie Minis? Mwa, mo serin, mo alez, mo konsians kler, mo pena okenn problem. Mo konsians kler, zame mo fer erer, mwa. Mo konsians kler. Et le Conseil des ministres divisé sur les propos de Shaukat Ali Soodhun, la ministre Leela Devi Dookun-Luchoomun dit ne pas approuver de telles paroles. Voici quelques réactions. Ti kapav fer lekonomi de se propo. Ou panse itiliz enn imazinasyon? Non, mais ça, c'est à la personne visée de voir si elle va faire déclaration ou pas. Mo panse mwa pe egzazer petet laporte de se propo, non? Li pa dir plis ki sa lor mwa. Ale lor Facebook e kan zot koz mo madam, mwa, mo zanfan. Al gete. Mo rezo, ou pe egzazer laporte de se propo. Ou pa panse li grav? Mo konn misie Soodhun, mo sir pa enn zafer koumsa zame. Zame pa ti pou ena an tet de fer. Je crains pour ma sécurité et j'ai peur pour mon pays, Xavier Luc Duval l'a dit dans sa plainte consignée à la police contre Shaukat Ali Soodhun. E mo atann mintnan ki lapolis azir, parski bann avoka pou explike, sou plizier seksion de lalwa, nou finn trouve donk ki Soodhun responsab de bann grav fot e osi trouble lape piblik e insit bann group extremis fer bann akt de violans e mem de terorism. Mo atann ki lapolis e le Premie Minis Pravind Jugnauth pran zot responsabilite. De nouveaux locaux pour le Parti travailliste à Les Salines-Cassis. Patrick Assirvaden avance que les travaux de construction débuteront dès que l'argent du parti retenu par la police sera débloqué. Le président du Mauritius Turf Club dit vouloir se battre contre ce qu'il appelle la mafia dans le giron des courses hippiques. Et face à la presse ce matin, Mukesh Balgobin s'est aussi montré très critique envers SMS Pariaz. Selon lui, la GRA Act a été amendée pour favoriser cette compagnie de paris en ligne. Et dans un communiqué, le Mauritius Turf Club se dissocie de ces propos. Pour sa part, SMS Pariaz a qualifié la déclaration de Mukesh Balgobin de diffamatoire. Il a 49 ans, ce sans domicile fixe, ancien électricien devenu invalide, dort dans une voiture depuis un mois. À Plaine Verte, les habitants font appel aux autorités pour lui trouver un refuge. Mo ti telefonn lanbilans, bann-la vremem 114 deswit inn vini, misie isi. Inn pran li, inn ale, inn gard li enn de trwa zour, apre enn de trwa zour, zot dir li, li bien. Zot pran li, zot vinn kit li la. Ler zot vinn kit li la, sa enn kou la nou fer demars Sekirite Sosial, Sekirite Sosial dir get avek Minister de la Fam. Partou kot nou pe gete, personn pa pe le pran sanksion. Pou marse bien, li al travay, ou kapav demann ninport ki dimoun, li enn elektrisien, li. Enn kou, pa kone ki li gagne. Li tom malad, li tonbe, li tonbe mem. Sa enn kou la, li tonbe, li rant dan sa loto la, loto la pou mwa sa. Aster ou krwar, kouma mo kapav enn dimoun kouma mo kapav pran li, mo ris, mo zet li, mo zet li lor koltar? Be so leta li vinn deplorab, li vinn paralize, li pa kapav marse, li pa kapav nanye. Be si li mor ladan la, ki pou arive? Un avis de forte houle pour Maurice et Rodrigues a été émis par la station météo de Vacoas. Des vagues de 4 à 6 mètres en moyenne sont attendues sur les côtes de Maurice et de Rodrigues à partir de samedi après-midi. Les régions du sud et de l'ouest sont concernées. Il faudra éviter de sortir en mer ainsi que dans les lagons. Israël a renforcé les mesures de sécurité dans la vieille ville de Jérusalem à l'occasion des prières du vendredi. Le Premier ministre Benjamin Netanyahou a décidé le maintien des détecteurs de métaux à l'entrée de l'esplanade des mosquées. Ces mesures restrictives ont été prises après la mort de deux policiers israéliens abattus par des Arabes israéliens vendredi dernier. C'est la fin de ce journal. Merci de votre attention. L'information continue sur le www.defimedia.info.